Wy hjir fan de middei riden op 'e Bolswerter Feart hjir by my foar hús. En dat jout oan dat it flink kâld west hat de ôfrûne nacht. Njoggen, tsien graden froast. Mar ik moat der wol by sizze, it bûtenwetter is noch beslist net betrouber, dus hâld jim oan de oanwizingen fan de ijswegensintrales. No, lit ik it mar ha oer jûn en fannacht. Noch altiten hawwe we it earst oer opklearrings, kâns op mist, kâns op glêdens. En letter komt der mear bewolking foar. Mar we hawwe it ek noch oer matige froast, min seis oant min acht graden. Op de eilannen haw ik it oer sa'n min trije, min fjouwer graden, miskien noch wol in graadsje leger. En de wyn út it oasten wei makket it flink kâld, matich oant krêftich. En dan sette we op nei moarn. Moarn hawwe we toch wol in dei mei snie. Lichte snie, matige snie, glêdens foar it, ja, foar it ferkear, mar ek oerlêst troch snie en ek oerlêst troch min sicht. Hâld der rekkening mei. En de temperatueren, ik tink dat we op de measte plakken ûnder nul bliuwe. Sis mar nul oant min twa graden. En noch altiten dy oastlike wyn dy't matich oant krêftich is en foar it gefoel it allegear folle kâlder makket. Yn de nacht noch wat lichte froast, min twa, min trije graden en dan sette we foarút. Sjogge we foarút. Alderearst komt dan tongersdei. In dei mei wat snie, bewolking, oerdei, ja, ik tink in graadsje yn de plus, yn de nacht min twa graden. Dan freed, dan hawwe we it oer oerdei ek wer wat hiele lichte tei, nul plus ien en dan hawwe we it oer kâns op wat snie, wat lichte snie en yn de jûntiid en yn de nacht al lichte oant matige froast, min fiif graden. Prachtich foar de sfear op dizze krystjûn. En dan earste krystdei, sneon, oerdei in graadsje yn de plus, yn de nacht noch altyd dy matige froast, min fiif graden, kâns op wat snie. En as we dan fierderop sjogge, dan bliuwt it toch noch wol in bytsje spannend. Hâlde we de winter of hâlde we him net? Even in dip nei de kryst en dan wer werom? Sa sil it ûngefear wurde. En fan jûn en fannacht en fan moarn kâns op glêdens, foarsichtich yn it ferkear. En we moatte moarn mar wer even yn it winterwaar sjen.